Tanbo mulingam humridine. Si All India Radio Itanagar, sija nule India Prime Minister tup Narendra Modi ga hang menam agam Mann Ki Baat ham neshigam hoga tapataina. Ngag abinam ga dagni tulunga, nul mulingam humridine. Solo si gamle 81 gob Mann Ki Baat sam gok na manyit ku. So hanam gob ngule date luhik pago ho got kuba. Hapsutil so le ngag gotanam si habalo kam hinam pago akap nyin bolo nulam gotam taina. Ngule gedang senyi 222 dinig independence ke modam so taiku. So mod si ngulgab hinam mod akap nyi taiku. Nule kam meka nyat ka. Ngule kolig hab nyig uralo nyerap panap sili harap do nyilo kam ngulig sige hogub nyi bayure. Ho modig mudu sak muk buk nama oyum aram lohyam nyig uru hoga nyera ralin dab mul nyob nyet pale atega sigam ge dagab sili torli jil pulik agam hoga Vande Mataram hoga Bharat Mata Ki Jai hale dago go ole do khinama. Solo ngule kam dago go sili do dab nyin taba. Ajin tulunga solik al jasi hinam al akab nyido. Solo ngulga dagab sili torli jil sil don bo tup Udham Singh nan la mu hab ga dagab sili lij nyan bo hidam ngo mu pal humli peli jijdana. Ajin tulunga gada so Azadi Ka Amrit Mahotsav ge sodam gada nyichur jur hem haji hara lo ge mubum ji ubum lail sonya namam katil ngo eiju ago hemp mu pado. So so gada ge dolu dapir parhi ge nye at ate ge soj buj ho ge modam sodul donya jido. So so dumod gab hana Meghalaya nyok bulik gadag hinam ko tup U Tirot Singh ga sid modam rub hem henyir alab sog dab muh muh ale so du donya do. Tup Tirot mu oyu ho British hidam Khasi Hills nyokam chera chere nare re tamboam nyob poturle mutur domtur che el dog jip jipa. Muam gada gab sili lijil bon nyijbo kogam gab solo mulinge hempele humle pele jil doj do. Hog lagab sog motso Carnival Festival halbel akda sog bana Meghalaya ga sikur gekur nyikur mukur la gadag anyangam rup katam tamjil sog doj do. So sub kalam sod mod go ken hapta otuya ho Karnataka nyok ho mod ak Amrita Bharti Kandharthi halpal sog nyagpa. So so gada so ga Amrit Mahotsav ga sobam nyan bo nyok cham hle kanatil ang gona ga nyinam bunam mam katam tamjipa. Hog logup Karnataka nyok gadag amin gab sili toli lij bo hudam rub mupal humli pele lij nyajpa. Ajin tulunga sog pol uru so Independence ge rail gari hoga railway station halpal panam go bon akda nyirap gagpa. Sam nyirap ganam itu ke habalo kam gada sam British ala hoga chelin the railways nge hognik saka bon nge nyig ag panham gada niyam chinchi chimpu ma mam dab hana nyirap gagpa. Nule chentil hempin pe ngule gada sog railways hida ngulam nyig uru ho nyera ralin dom mam dab hanakne saka bona nyig jitpa ei jago. So uru so nule chendnere Jharkhand nyoke Gomo Junction ham solo Netaji Subhash Chandra Bose Gomo Junction hal hogga bedaniyo. He habalo kam so station ga Kalka Mail ho Netaji Subhash Chandra Bose chaul early Britishers hidam kesil kele ga go yuka. Hoga nule Lucknow nyoke ga bair hog Kakori railway station ga amin hamrab tapanpe. So station amin logab tup Ram Prasad Bismil la Ashfaq Ullah Khan ga amin nga kam yuta do. So train sam Britishers hidige gumnera nambal udu namam bula dacho chore namam mulinga chinji do. Hoga nule hidlon kam Tamil Nadu nyoke Thoothukudi district ga Vanchi Maniyachi Junction ga amin ham tapawa lokom Tamil nyoke gada gab sili lij bo tup Vanchinathan ga aminam tapain pe. So station so tup Vanchi British ga collector akam alab bon nyima ko gab mempa mapa namam chempa inpe. Ajin tulunga sopa gosam Khirabi kam hinya ladima gada so ga 14 district uru hoga hab kalam nid golpo don bo 22 railways hidam mekerle anya alab mahamara le sog dab muhma le bona nyidul donu doyu jiyado. Hogab so sik modam kadab dule kam atig nyoma hoga modlo nalin gadil kanyat ka. Honule gada gab kol sili toli lij bo pago ho aljab chempa tapataina. Hogab ngo school soyem hidam teacher sudam atik bair ho hik station dod lokam ko tulungam bog dil katam nyatka hoga bulik pago kam aljab gotam nyaj tika hel ngo bedna. Ngag abinam gadag nyi tulunga. Azadi ka Amrit Mahotsav ga sod mod uri so August polik loli le lom al hoga narabne loli le long al hanam go bon ak Har Ghar Tiranga, Ghar Ghar Tiranga ga hinam movement ak nyik taina. Hogab so mod so nul mele chukunga at atik nam ho janda oke ngam torcha gadal bon lo nula nyil independence ga modam sohog nyatka. Hog lagab ngo mudo August polik lony al hoga narabna loli long al hanam gob atik social media ga profile pictures ho kam Indian flag ngam mulitil ap nyatka. Nule chend nire so August polik lony al ga al sila ngule ga jhanda flag ga majo ho hok abe dodan yo. He habala okom so al so ngule ga Indian flag ga jhanda ham design male pulin gan bo tup Pingali Venkaiah ga dirbu dhila pad alapa. Hogab ngo so al so muam mupal humli pali jijidana. Mug log log ngo gada gab luhi dedig bonam nyil sili toli jinbo dan madam Kamanan kam mupal ngo humli jijidana. Ajin tulunga Azadi ga Amrit Mahotsav sam sorab ga nyitu jaka gada nyichir chiri ham gada ga bon nyis mula kam chen le sum dabla hoga nyirab ganam ngpa. Hab nyil ngule kolik gada ngam alab sul dom dab mul bon nyingo pele sinyakun boga muji ngam rub nyitu lem dab katab jinam gopa. Hog lagab hata den anyi chamile nying hanam gab ngule gada sam alab sul dom dab chumni dog kindene. Hab nyil kolik freedom fighters ke muji ngam nyitu lem dab bon nyinam gopa. Ngag abinam gada nyitu lunga ngulig gada nge laget sija hab corona sam maya dab chel bon hoglu nyopal dodu hi ijdo. Hoga solo gada gate holistic health care hoga mele chukunga surso jab siglam tangam mepal sudul donya tujdo. Hoga ngul melinga chendo corona sam maya dab nguleg Ayush ngala Ayurved nge aljab bonnyil katam jijpa. Hogab gada gate solo Ayurved ge koke medul udul donya jijdom. Solo gada so ge Ayush ge export nge record ngam achijab aljad ku. Hoga so udu so nit nit bo startup milinge aija go bona nyirab gak pako. Ken oyum adap Global Ayush Investment hoga Innovation Summit ge dokum dog nyapa. Nule chentil lamine so so gada nge teng 4000 crore gab investment proposal nge paipa. Hog lagab corona mod ho medicinal plant ao ho nying puhu le research ke boner aija go nyik ag jipa. Hoga research studies nge kam aija go publish mal helin pota ho aigo helin yajpa. Ajin tulunga gada si medicinal plants pago ho aija go aljan bo bone so pol si Indian Virtual Herbarium hal nyirab gagpa. Sam kai kam ngule aposok digital ga mod so hogu bon kana nyikin akin dan ham kapa chempa jijdo. Sog Indian Virtual Herbarium ga digital platform so preserve plants pago ho hoga plants ga part iham digital images hoga kapa da mapil apjipa. Hog lagab sog web sim danib nul mele chukung kalamam dabru malin jijpa. Hoga sija sog virtual herbarium uru so lakh lale go specimens nge hoga bulig au ho scientific information nge danib kam da malin jipan hal. Hog lagab sog virtual herbarium uru so India gada ga botanical diversity ngam kam kapa jiden hal. Hogab ngo mejido sog Indian Virtual Herbarium soga gada environment pago ha puhu le research lo hind jab mugu ko akab ni ne puomul. Ngag abinam gada ni tulunga ngule Mann Ki Baat sam goh chiram nia kok alap sekur ge kuram anyap selin yitu selin bo pago ho go le ngule ge haji harangam hemp almam deb go kido. Albo puyam tapai kam hangarup tisir mumir do. Hab kalam apo so ngule gada so ge rongo manyabo hudarup monya ti ge rongo ngamal so le rongo manyabo sigarup tisir mumir hemp aldoj do. Haryana nyok ge Yamuna Nagar ho Subhash Kamboj hal monya tison botup ak dodo. Mul scientific bee cultivation hoga training am nalail box ah aro hoga monya tingam sorup kakune solo mu hajar jadli lale gob monya box ngam sol dog dudo. Mu ge monya ti ge supply asa asa district ho ai jago udul dodo. Sib kalam akda Jammu ga Palli nampin ho tup Vinod Kumar hanam harub hajar lug til cham nge lale go monya ti nge sodul doj do. Mu Mui dula queen ga bee cultivation ga training ngam male bon nyirap gal solo anyi ngam nyihi 20 lakh lale gab tingka pal dodun hal. Hab kalam Karnataka nyok hokam tup Madhukeshwar Hegde hanam ha Indian government hoga monya ga colony 10 lale gob sodop subsidy nal bon nyirap ga gal solo me luh pin lale gob monya tingam solin lail ton ton gob monya ting haningam puli dodun yuka. Me atig bonam innovation jab mel nyig bana Jamuna honey, Tulsi honey, Amla honey hal amin pal bon nyidul dodo jijdo. Hogam ngo tup Madhukeshwar nen meg madhu hal amin nam jatu jab nyitu lam namam kapa jij pako hal ngo mem bel pal jijdena. Ajin tulunga ngule ge sig ho ngule monya tingam ach jab hijdo ham melenge chenyado. Ayurved ge pota ho kam monya tingam sigig oj akab hepil ap chipa. Ngul melenge monya tinge hidgo hinam akab nyido ham chen dodo. Apo sopo leh manyabo yemere sog pep sam chen laikul bon nyidul dora biko. So tup ak UP ge Gorakhpur nampin hoga Nimit Singh hanam he B.Tech ge podim pori pekul monyati ge business samya nyirap ge paku. Me ge abe kam doctor jipa. Hab sutil me monyati ge quality check gab Lucknow ho laboratory akro me mako jipa. Hab nyil solo me honey bee la bee wax ge bon nyil aljab tengketain pale dodu duku. Hoge asa asa state so ekir bane nyi monyati pago ho training ngam kam jil doj do. Solo ge dasi buluk hab kruj an boko tulu ge bon nyi kenyi tu hoge honey cultivation ge business nge gat si UP da nyil doj do. So pago so gada si government National Beekeeping and Honey Mission ga scheme ak malin gabne bon nyil gada gat so ngulug monyati ngam jili puli gabne alja an bo bona nyidul do duduku. Hogam ngo yem sichabo tulu ngam kam siksir bon lo nyig agdel atig sig log log gada sigam rub chumchum aldab manyataka nule government job ko ke aroba lyo le mabka atum atte dal sirap gedab mul munyataka hal ngo bedna. Ngag abinam gedag nyitulunga Himachal Pradesh hoge ngag Mann Ki Baat samtan batu pak Ashish Behel hanam hoge pui pota jilinam ak ngo pajpa. Me atig pota ho Chamba nyoke ge Minjar Mela pago ho gotam kapa. So ge Minjar hanam si top opu ngam bedna. Hidlon top nge yajam jamnin yukam so ge Minjar Mela sam so dene yuke. So so katab geda getik nyi eija go hanya den yuke. Nule apo so mod so dio so kam nule kapa tapain pe Himachal ga den lokam Minjar ge mela ngam nule kapain pe. Ajin tulunga ngulu gada so mela nge hinam ja anam go bon ak nyijdo. Himachal nyok so dug doba ko kedab Kharif ge ali nyindam ho modug September pol kalam hom Simla, Mandi, Kullu ho ge Solan nyok ho seri ge modam sonya do. Ho ain pol kalam ngam Jhagra nge kam had ko. Jhagra ge mela ho humnam Mahasu nan humle peli bane Visu ge beminam bele naso somin nyal so sod sam Himachal ge Shimla, Kinnaur hoga Sirmaur hola Uttarakhand nyok muli ho sonya do. Ajin tulunga ngulu gada si Adivasi rolu dapur hoga sikur gekur log log nyij mujam katam ne gotam gan bog mela nge ahi jago do do. Nule lig mod do ikam Telangana ge Medaram nyok ho al lo pigab Samakka Sarlamma hal binam jatra mela ngam kahnya katka. So mela sam Telangana nyok ge Mahakumbh halkam nye benyado. So jatara mela si Adivasi rolu ge hinam den anyigo Samakka la Sarlamma nan humli pale jil bunyig amin hogab soj den yuka. So sike Telangana aro hotuma Chhattisgarh, Maharashtra hoga Andhra Pradesh uri horab Koya Adivasi tulu ge muji gab sol donam mam kapa do. Andhra Pradesh nyoke ge pol harbi ngam Maridamma mela hamrab kaka nyato. Sog mela sirab Adivasi rolug mujil humge soge ko apa. Sib kalam Rajasthan hog Garasia rolu dapur tulung Vaisakh ge modam Siwaya hog Mangkha ro mela ngamrum hemp henyir aljab sog nyal dodo. Chhattisgarh nyoke ge Narayanpur uru ge Bastar nampin horub Mauli mela sog namarub kamin jadab nijdo. Hoga Madhya Pradesh ge Bhagoria mela he kam yunam mela akab nijdo. Sog Bhagoria mela si oyu Raja Bhoj ge mod hoga nyirab namyuke. Ho mod ho sam Bhil ge Raja Kashu Mara la Balun bunye nyit nyilir nyirab ganam yuka. Sib kalam Gujarat ga Tarnetar nyoke horob Madhopur mela he ach jab yuna mela akab nyido. So mulu sim kai kam mela si ngulug rolu la sunyi sui sucha hog hinam peb bon akab nyijido. Nulug bair bachir horub siksir mela nga eija go dod nupa. So mulu sam mukum kokum ikam ngul gadag Ek Bharat Shreshtha Bharat ge bonam nyile dodeb kapajido. Hogab ngulug nyijir yapa ajin tulung siksir mela ho ga ga dele so pago kam social media ho share manyatka, ham nule hashtag lokam matanyatka. Hoge nule photo hudam cultural ministry ge website lokam upload manyatka. Oyum ab culture ministry nge mela hoge muli ngam alian be photo ngam jili lum deb hana competition akrub malin gata dene. Hogab nule ru mela ho ga al kanyatka, photo lo share mujtka, ye chandan competition ho nule kam maya kam sire. Ngak abinam gada nyi tulunga ngo lig Mann Ki Baat go ke golo India gada so toys export mak ho powerhouse akab nyikam hin pe hal go patin ke. Hoga games la sports horub gadak amina yukil doin pe hal ngolik ta hara nulam gotam tin ke. Hogab ngag gotam nam nyi tu ja hoga solo gadak alkop selil nam lo ngule gotam tiso. Nguleg youngster, startup hoga entrepreneurs hidig toy industry ho bon nyile nyi tu lenam mam tatil nule teji kam dima. Solo gada ge so toys industry pago ho gopada aikam vocal for local ge gamlinam dego go linam mam tapa dojudo. Nule chentil hempin pe aposo gada si toys de asa gada hoga hanya bo ei jago anyo nyo dul dodku. Oyu gada so lagya hoga tingk hajar crore om lale go hadukun bu aposo 70% go bia ha kuma mutur doj duku. Hoga ho lagab India gada so gaya aposo hajar janyi lal gola luh crore tingk go bia toys ngam export mudul do duku. Oyu ho gadang so ga lum lup crore gob te pudul don bo aposo ei jago alduku. So mulu si corona ga mod dio ho nijpa. India gadang so ga toys manufacturer tulu ga gada cultures, mythology hoga history ao hoga ach amin toys ngam pulin babne hoga nyochir chir hik entrepreneurs hidam bon nyimil bulig bonam nokum babne gada gad so puli bul bon nyidul donya do. Hog lagab gad so ga global toys brands logub kam lakin gab bon nyik lampia ngam kalin lail nyidu adul donya do. Ngorub ei jago hemp do ngul gada startup sector hoga toys tulu si mulingam dambini ab yal doj do. Bengaluru nyok ho Summi Toys nga startup eco-friendly tache be bon nyidul do do. Gujarat nyok Arkidzoo company nga AR based flashcards nga la AR based story book nga malin lindul doj do. Pune ga company nga Funvention learning toys hoga activity puzzles hoga bon nyil yemem science la technology la mathematics ho abimam de bon nyidul doj do. Hogab ngo toys hid sam alab pulin malin nga nyale bon nyil donya bom haji hara soga humle pale jijdene. Ajin tulu nga classroom teka, sports field teka, ngulege yemig lu hide dege nyik hoga gadag aminam yugdab kada bane nyidul doj do aposo. So pol da so Singapore Open ga sok ho dan PV Sindhu soya gan bake tup Neeraj Chopra kam atig yunam aminam harab yum da adab World Athletics Championship ho silver medal ga akem naj gan bake. Ireland Para Badminton International ga sok ho gada so yeme alile akin go ake pane gadag aminam yum da muj gan ba. Rome nyoke ga World Cadet Wrestling Championship ga sok ho ngulug gada geme aljab sonya gan ba. Greco-Roman event ga sok ho ngulug athlete tup Suraj kam anyi chomum le nyin kokub hokur ban wrestling ga event sok ho soya ban gold medal ga akem naj gan ba. Sog pol berpusi sports yem tulu gab hinam pol akam nyin baka. Chennai nyok alokam chempile apidinik chess Olympiad ngam nyig ag tados nyingul gadang. Sosam si hinam akam nyido. Hoga sosam so polig loli chemli lohpin alam tournament ga opening ceremony ho ngo doba mepa pen hekam hinam akab akjab nyin kuba. Ho a lokinda ho United Kingdom ho Commonwealth Games ngam kam sorub nyaga nukubaka. Ho kam ngulug gada so ga ei jago ye mesobam tab anya nukuba. Bulam alub sonya teka, hindup sonya teka, hel ngo haji mujile humle jijidana. Hog ao ho India ga daso sinyi ga FIFA Under-17 Women's World Cup ga sodam rub sog jita do sam India ga daso sotaina si rub hempel hinam mod go. So si lib pol diongam so rub taj do. So kam ngulug gada ga nyem ko nga eija go sobam dukup muh mual do do nyaj do. Ajin tulunga ken oyu madap gada si class 10 la 12 ga result am dago golin jijpa. Corona mod ase ha humdu hech do tilkam ngulug ko henter ja po leh male nyi turilin pass nyan bo hidam rub ngo haji hara so ga hempel humle pele jijdena. Nule hata den modam rub lu hide de ase ha kam menyal sunya teka hoge. Ajin tulunga solo ngule independence ge 142 nge sonam hoge gorap tuba hata den pol bargin iso ngule keri balokam 202 gola 2 nge sigam deli taiku. Ngule ge nam hola gutu gorak nam ho atege Indian flag jhanda ngam torchal dog nyat chuka. Hoge sinyig independence ke sodam nule hogup sotun hamkam ngam puyam gotam betam nyalaka hoge hata den ngule ge Amrit Parv ge modam asa asa color ge pago ho ngule gomin pamin suta inne. Ho nangap mulinge chumchum la hemp alap donya teka muli mulingam haji hara soge ai ai jago paya lincho.